Haaix, mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se 2 hlaax 25 oc. Naaiv yie, ih hnoi yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc taux dongh deix ndie. Ih hnoi yie lapv ndie bun mienh muoz-doic. Naaiv daaih yie nongc deix mbuoqc zaangh. Ih hnoi yie ndau wuov zaangh deix bun i dauh mienh muoz, maaih dauh nyei ndau wuov gaih mun oc. Maaih dauh gaih mun daaih lauh haic, maiv haih longx. Liuz aengx maaih yietc dauh se ndau wuov mbuo gorngv hnangv ganh zei gorngv naaic gorngv se wuov ndau dây thần kinh tọa oc. Mbuo nyei yiem gaih mun nzieqc, mbuo nyei gu'kuotv mun nzieqc ndiev, mbuo nyei cing-sieqv ndiev nzieqc ndiev mbuo nyei zaux. Nor se ih hnoi se mbuo nongc dongh deix ndie. Naaiv yietc zungv se ninh maaih camv nyungc ndie nyei oc, maaih 10 lengh nyungc ndie. Maaih deix baav mienh yie buatc ninh mbuo gorngv se nongc taux 100 lengh diuh ndie wuov. Naaiv yie ganh ih hnoi naaiv se wuov maaih zungv maaih camv diuh nyei. Doix taux naaic wuov mbuo nyei buoz-zaux mun oc. Gaih mun se ninh se maaih dongh mv buoqv ndie se nongc zienv. Naaiv yie zueiz diuc yie bun meih mbuo mangc dangh oc naaiv. Dangh yie ziux liuz nor se yie se wuov nyau daaih bun mienh muoz. Mv deix naaiv mbuo nziang maiv benx oc. Mbuo nziang maiv benx. Ziangx naaiv se mbuo se hnoi deix yietc nyau, yietc nyungc, yietc nyau dorn, yietc nyungc, yietc nyau dorn hnangv. Da'yietv diuh se, mv diuh se heuc zoux duqv nyei saeng hmei, baeqc dorngx ninh mbuo heuc zoux ndie uix oc. Janx-zei ninh heuc zoux diuh hoạt huyết đằng. Gorngv zunv maiv nyungc wuov, mbuo zuqc taux mbuo nyei mbungv nyei ndie se mbuo se wuov zuqc maaih taux diuh, diuh se yietc diuh nongc zienv, nongc zienv ziex diuh se duqv nyei saeng hmei. Mbuo ninh tengx duqv mbuo mingh nziaamv, mingh duqv tong lorz haaix. Naaiv dongh diuh naaiv, yietc diuh, diuh naaiv. Liuz aengx da'nyeic diuh, diuh se heuc zoux buangh ndie nyau. Diuh se heuc zoux buangh ndie nyau oc. Diuh naaiv zungv ndau wuov yietc diuh mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun ndie caux zengv yietc diuh ndau wuov gu'kuotv mbienv ndie. Da'faam diuh, diuh se heuc zoux mbapc gaaix hmei, heuc zoux mbapc gaaix hmei dongh diuh naaiv. Aengx da'feix diuh, diuh se wuov ganh zei ninh mbuo heuc zoux cây vương tôn fai se dây ngắm, dongh diuh naaiv. Mbuo mienh mbuo heuc zoux hmei mueiv diuh naaiv. Aengx diuh se heuc zoux wuov diuh ganh zei heuc zoux dây cao su oc. Dây cao su, mbuo mienh se mbuo se heuc zoux wuov buoz-zanc hlapv. Diuh se yietc diuh wuov gaih mun, la'sic henv caux zengv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, ndau wuov mbungv gapv zuqc jaan se mbuo se zuqc maaih diuh. Diuh zungv ndau wuov gu'kuotv mbienv ndie ninh la'sic henv, mbuo yietc nietv ninh normh daaih se ninh cuotv zung caux zengv mbuo paaiv ninh cuotv zung nyei, dongh diuh cuotv zung baeqc nyei. Aengx diuh, da'luoqc diuh se diuh se ndau wuov gu daic hmei oc. Diuh se gu daic hmei. Gu daic hmei se tengx duqv ndau wuov mienh, gox mienh mv maaih kaqv lorz haaix, wuov buoz-zaux mun, gaih mun lorz haaix, mienh sieqv mienh jangx yungc liuz guaax haaix mbuo oix zuqc maaih dongh diuh, maaih diuh gu daic hmei, maaih diuh buangh ndie nyau. Da'cietv diuh, diuh se ziex, diuh se ziex se tengx duqv ndau wuov nziaamv mingh duqv tong fai se hnangv ndau wuov mbuo haaix dauh buoz-zaux mun, mbuo nyei gaih mun, se mbuo se zuqc maaih diuh, diuh se diuh ndie gorm, tengx duqv mbuo nyei sin zaangc gorm dongh diuh naaiv. Caux zengv diuh se mbingh ndiev hmei, diuh se mbingh ndiev hmei oc. Mbuo oix zuqc maaih hnangv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbungv gapv zuqc jaan mbuo oix zuqc maaih dongh diuh mbingh ndiev hmei. Liuz aengx taux ndau diuh se ndau wuov ndie zunc oc. Ndie zunc naaiv se gorngv taux ndau wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun ndie, gaih mun ndie mbuo hopv dongh buov ndie camv nor, mbuo nzauh heix naaic i hnangv taux mbuo nyei, mbuo i hnangv taux mbuo nyei ndau wuov ga'sie mbuoqc. Mbuo hopv ndie camv i hnangv taux ga'sie mbuoqc nor se mbuo se zuqc maaih diuh. Mbuo zuqc maaih diuh daaih ninh zorpc zengv dongh mv buoqv mingh, se bun ninh wuov buoz-zaux mbuo hopv dongh mv buoqv ndie ninh i hiaangv maiv taux wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Mv diuh se ga'sie mbuoqc mun ndie. Yie gorngv deix dien dongh mv diuh se ga'sie zei waac mbuo nyei mbuo heuc zoux ziex. Naaiv mbuo yie nongc nor wuov yiem lamh mbuo nyei buoz-ndoqv nyei nziec daaih hnangv, hlo faaux mingh nor mbuo maiv nongc. Ga'sie zei heuc zoux gueix ji dongh mv diuh. Dongh mv diuh se mbuo heuc zoux mbingx ndiemx hei naaiv, ga'sie zei ninh heuc zoux diuh gei mangc mborh luoqc oc. Mangc mborh luoqc naaiv. Mv diuh ninh maaih camv setv nyei, mv baac se mbuo se nduov oix zuqc zieqv duqv. Mv diuh se heuc zoux mangc mborh luoqc. Mv diuh se heuc zoux uv jaax pi, ga'sie zei heuc zoux ngũ gia bì, ngũ gia bì, chân chim dongh mv diuh naaiv. Mv diuh se mbuo heuc zoux ziemx zorng. Ziemx zorng se mbuo nyei waac, ga'sie zei ninh mbuo heuc zoux diuh kê huyết đằng. Kê huyết đằng weic zuqc ndo wuov mv diuh ninh cuotv zung daaih, ninh cuotv zung daaih ndo wuov hnangv jai nyei nziaamv nor, siqv siqv nyei se ga'sie zei heuc zoux kê huyết đằng, fai se heuc zoux wuov dây chín tầng. Ninh maaih camv buonc ninh maaih nduoh kang, ninh hlo, ninh gox se ninh se maaih nduoh kang dongh deix zung hnangv deix se heuc zoux kê chín tầng. Diuh nor yie lorqc maiv buatc gorngv. Diuh se heuc zoux đạp chì, đạp chì, ga'sie zei heuc zoux cốt toái bổ. Cốt toái bổ se ndo wuov wuov zanc gaax ninh mbuo hiuv duqv nor, diuh se ndo wuov tengx duqv mbungv mun ndie. Caux zengv diuh se diuh ninh aengx mbiev mbuo nyei lipc zeiv. Mbuo zuqc maaih diuh, mbuo nongc se mv diuh, zuqc maaih mv diuh zorpc zeiv mingh, mv diuh zungv gaanv zeiv mingh, mv diuh se tengx daaih ndo wuov ninh i hiaangv mbuo hopv buoqv ndie ninh i hiaangv maiv zuqc mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Mv diuh se ninh yietc binc tengx duqv mbuo nyei mbungv buoz-zaux mun, gaiv mun. Ninh yaac aengx yietc binc ndo wuov tengx duqv mbuo nyei lipc zeiv, tengx duqv mbuo nyei wuov yauv zuiv, i hiaangv maiv taux yauv zuiv diuh naaiv. Ga'sie zei heuc zoux cốt toái bổ diuh naaiv. Aengx taux diuh se mbuo nyei, mbuo heuc zoux hmei mau, hnangv mbuo nyei janx ngaengc nor haiz mbuo nyei buoz-zaux mun, mbungv mun se mbuo se nongc diuh, diuh se ga'sie zei naaiv zungv heuc zoux diuh dây đau xương. Diuh naaiv dây đau xương, dây đau xương. Aengx taux diuh, diuh se mbuo heuc zoux ndie nzaanx, hnangv nor wuov, diuh se maaih tác dụng zungv hoạt huyết hnangv nor haav wuov diuh ndie uix, diuh nyei saeng hmei nor wuov, diuh ndie nzaanx, ndie nzaanx se haaix nyungc baengc mbuo zungv tengx duqv, haaix nyungc zungv mbuo zungv zuqc nor wuov maaih diuh, diuh ndie nzaanx naaiv zungv aengx tengx mbuo nyei korv-porqv nyei diuh zorpc jienv ndau diuh ndie zunc se nor wuov tengx mbuo nyei korv-porqv. Liuz aengx tengx mbuo nyei wuov buoz-zaux mbungv mun. Liuz aengx jiex ndau diuh se mbuo heuc zoux ndie nqaeqv. Naaiv diuh se mbuo heuc zoux ndie nqaeqv. Janx zei waac yie zungv lorz mv buatc gorngv. Se diuh se zungv ndo wuov mbuo nyei buoz-zaux mun gaiv mun, mbungv gapv zuqc jaan, mbuo zorqv zuqc maaih diuh.